Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ̱dan pal piny kä banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ci rɔ lat, mi ca lat ɛn ɣöö dec ni Uganda ca kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan, kä guic kɛ jɛn ɣöö dee ko̱r dɛr ti thi̱n. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn naŋ kɛ kä mɔ rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ ɛŋu mi ci rɔ lat, ɛ thuɔ̱k wala ciɛ thuɔ̱k, ɛ kac wala ciɛ kac, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Dec ni Uganda ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn cäŋ dan bia lɛr mɛ bia jɛ liŋ kä jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, ɛ ŋot kɛn kɔn wä nhiam dee jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn tin kɔn tin nhɔakä jɛn dee kɛn thok Nuääri kiɛ dee kɛn lɛri liŋ kɛ thok Nuääri kä Nuɛr Online TV. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu kuɛn kɛɛl nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛn lɛri liŋ kɛ thok nath. Bi kɔn cu wä rɛy ruac ɛn ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ thurɛ dec ni Uganda gua̱a̱th mi ca kɛ thur thi̱n, bi kɔn ɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä tukdɛ ca lat ni ɣöö ca dec ni Uganda ca kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn dec ni Uganda cɔalkɛ kɛ UPDF. Ca kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan, gua̱a̱th mi ca jɛ gɔ̱r thi̱n kä social media. Ca ruac ɛmɔ lat ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k, ɛ Ramadan la lɛr dec ni Uganda lat wut mi cɔali Lieutenant Col Deo Akiiki. Jɛ Ramadan ɛn la lɛr dec ni Uganda lat ca jɛ thiec ɛ media tin kɔ̱kiɛn kiɛ website tin kɔn ti la ruacni lɛri ɛ latkɛ. Cɛ rɛ ni ɣöö jɛn ciɛ thuɔ̱k, ɛn thurɛ mɛn ca nyuak nɛy ti ŋuan kä social media, cɛ lat ɣöö ɛn thur nɔmɔ ɛ thur mi ci wä, ɛ thur mi ci outdated, kiɛ thur mi ca thur kɛ gua̱th mi bär, ciɛ thur mi pay thur, ce̱tkɛ thur mi cia nɛn gua̱th mi. Ɛ jɛn ciɛ thur mi pay thur, thur nɛmɛ. Cɛ ruac ɛmɔ, cɛ jɛ lat inɔnɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö ciɛ thur mi pay thur kɛ jɛn pay ɛmɛ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ lat kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r Uganda ni ɣöö bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tuɔk rɛy wec kä South Sudan, gua̱a̱th ɛn da̱a̱n thiek kɛ kɛydiɛn kɛ South Sudan. Kɛ ɣöö tëëkɛ wec mi ci kɛn ɛ mac amäth rɛy wec kä South Sudan mi ca lat ni ɣöö ɛn wec ɛmɔ tëëkɛ jɛn ti ŋuan ti rual kɛ mi̱i̱m thi̱n kä jɛn kɛ bä lat kɛ duel ti dec ni Uganda tëëkɛ thi̱n ca lat ni nɔ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee dual dee jɛn nööŋ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ti kɛy mɔ tëë thi̱n, ɛn tämɛ, ca lat di nɛnɛ. Nyɔk, mɛn lat kɛn mɛ kɛ jɛ kä social media ni tin kɔn ti ci gɔ̱a̱r kä social media. Guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r dɛr a tuɔk rɛy wec kä Juba. Kulɛ la Salva Kiir Mayardit. Jɛn dee dec ni Uganda dee kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ wä gaŋ kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ mi cɛ te ko̱r mi cɔɔd a la̱r rɛy wec kä Juba kam dec ni South Sudan ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r kam South Sudan kä ruaadɛ tëë thi̱n, jɛn kualɛ go̱r tämɛ ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ ɣöö ba rik tɔ̱tɔ̱ ba kɛ woc. Duŋni ɣöö ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci Salva Kiir Mayardit mi cɛ fail, kɛnɛ pass dɔ̱ŋ dee ko̱r dee jɛ tuɔɔk ca guic ɛn ɣöö kɛn nɛy ti dec ni Uganda ti ti̱ni naŋ kɛ rɛy wec ɛn dui̱ni kɛ ɣöö ba jɛ wä gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ti̱ti̱ ɛ kɛn dup da̱ŋ rɛw tin kɔn tin dual na kɛ jɛ kiɛ dup da̱ŋ rɛw tin kɔn tin dee dec ni Uganda naŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mëë ca ŋa̱c ni wal ci Salva Kiir Mayardit cɛ dec ni cɛ kɔn naŋ rɛy wec kä South Sudan. Gua̱th dee dan ci civil war cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tämɛ mɛn ca lat nɛy tin kɔn tin la kum Uganda kɛnɛ media tin kɔ̱kiɛn tin di̱t ca lat ɛn ɣöö ɛn thur nɛmɛ ɛ fake, kiɛ ruacɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ fake, thilɛ mi la thok thi̱n, ɛn thur nɛmɛ ɛ thur mi ca thur kɛ gua̱a̱th mi ci wä ca jɛ pay thur ɛn tämɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn nɛy tin kɔn ti la Uganda ni kiɛ kumɛ Uganda. Jɛ lɛ da̱a̱n di yɛl in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dual na kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ dec ni Uganda ti ci wä rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Ti dɔ̱ŋ dee ko̱r dee kɛn tuɔk ɛn wi̱ni. Jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔ̱kiɛn tin ba nuŋ kɛ kä Nuɛr Online TV bi yɛn ka liŋ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ tuɔk thi̱n. Jɛn da̱a̱n dee kɔn lat, bia tekɛ mal nyuak jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn tin go̱r kɛ liŋ lɛ ɛn ɛmɛ, ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ fake, kiɛ ciɛ thuɔ̱k ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny inɔnɔ. Jɛn da̱a̱n dee yɛ liŋ bia tekɛ mal.